1.500 kg. Lari cepat. Mulut bisa nganga lebar. Kudanil, si pemalas yang berbahaya. Bantu like dan subscribe ya teman tim. Kelihatannya imut dan santai, tapi Kudanil salah satu termasuk hewan berbahaya. Kudanil punya tubuh besar, bisa seberat 1.500 kg. Mirip mobil kecil. Mulutnya bisa menganga hingga 150 derajat dan punya gigi super besar buat bertahan dari musuh. Kudanil juga jago berenang dan bisa menahan napas sampai 5 menit di bawah air. Seru kan? Tapi ingat, jangan pernah ganggu Kudanil, mereka sangat protektif. Sampai jumpa di kisah hewan luar biasa lainnya.